Nos ta hasiendo basta preparashonnan pa e dia aki en grande. Esaki ta promé aña ku e komishon tene bèk despues di Covid. Nos ta bai pa plani'é ban pa e kosnan manera nos ta kustumá kuné en grande, pa asina mantené e festividatnan di Dia di Rincon bibu. Loke nos ke bai focus riba dje e aña aki ta eigenlijk nos kosnan di antes, nos kustumbernan, manera e kosnan tabata ta, tur e diferente artefaktonan, e diferente, ban bisa, weganan di di antes, bo sa manera ku nos tabata hasi kosnan, laba paña, manera nos ta bai kunuku, tur esakinan nos ke show dia 30 di aprel durante Dia di Rincon. Pues henter nos programa ta hinká den otro di e forma aki pa engrandesé e parti kultural di Rincon, nos herensia, loke nos ta para p'e, loke nos eigenlijk a hasi nos loke nos ta awe. Dus, si bo bai wak bon, dia 25 di mart awor djasabra awor nos lo parti nos skema di e luna kultural aki i despues tambe nos lo lansa eigenlijk kiko e dia tambe tin. Tin diferente kambionan chikitu ku nos ta bezig ta purba introdusí pasobra kon ku bai bin e kustumber nos tin ku nos tin e kustumber, pero nos tin algun kosnan ku nos ke añadi komo komishon, ban bisa un komishon nobo pa loke ta trata esaki, pa sostené Fudeku, sostené eigenlijk e festividatnan grandi, hasié den totalidat. Enton loke ta e esensia di Dia Rincon, esei ta loke nos ke trese bèk. Manera tur aña ku ta tin Dia di Rincon, semper ta posibel pa bo pone stand. Nos tin oportunidat pa bo hasi esaki tambe. Manera semper, bo por hasi pa inskribí pa bo stand riba Dia di Rincon, Rincon ku un C, .org. E riba bo por bai na e parti di inskribí. Bo ta yena tur e rekisitonan nesesario, bo ta hasi bo pago di bo inskripshon, anto asina ei bo por wòrdu, bo ta kai den e, ban bisa, e parti pa bo nos wòrdu evaluá pa nos asina organisá e kamindanan di para. Anto ora bo ta bai over na hasi sobrá pagonan, etsetera. Bo por mira un mapa ku ta bisa bo presis unda tin e posibilidat di para i pone un stand. Bo por kis loke bo ta haña atraktivo, e kaminda mas bo kaminda preferí, pero atrobe ta keda na no ta bo so. Bo sa ta tin mas hende ku tambe ta ku ta deseá algun sitio, dus nos ta organis'é asina ku tur hende eigenlijk por probechá di e dia di un manera sano, anto bende kosnan ku ta klòp den e dia tambe.